Hey, faith shrinks your problems. អ្នកទាំងអស់គ្នាជំនឿបង្រួមបញ្ហារបស់យើង If you have a big God, your problems get small. ប្រសិនជាបងប្អូនមានព្រះជាម្ចាស់ដ៏ធំសម្បើមបញ្ហារបស់បងប្អូននឹងតូចទៅពេកកពកមែនទែន If you have a small God, your problems get big. ប៉ុន្តែបងប្អូនមានព្រះជាម្ចាស់តូចបញ្ហារបស់បងប្អូននឹងធំហើយ When you come to the Lord,នៅពេលបងប្អូនមករកព្រះជាម្ចាស់ And you say to him Lord you're a big God ហើយបងប្អូននិយាយថាព្រះម្ចាស់ទ្រង់ធំណាស់នៅក្នុងជីវិតរបស់កូន Lord you can handle my problem ព្រះអង្គអាចដោះស្រាយបញ្ហារបស់កូនបាន I'm going to give it to you កូននឹងថ្វាយបញ្ហារបស់កូនទៅកាន់ទ្រង់ I'm going to let you work it out កូននឹងទុកឲ្យទ្រង់អ្នកចាត់ចែង Lord I trust you ព្រះអង្គកូនទុកចិត្តទ្រង់I'm seeing with the eyes of faith. កូនកំពុងតែមើលដោយភ្នែកនៃជំនឿ I let you work it out. កូនទុកឲ្យត្រង់ចាត់ចែងកិច្ចការទាំងអស់នេះ And then you can relax. ដូច្នេះបងប្អូនអាចចាប់ដើមសម្រាកបាន It is God's problem now. ឥឡូវនេះបញ្ហារបស់យើងទៅជាបញ្ហារបស់ព្រះអង្គហើយ How it is going to be solved is up to him. ត្រង់ដោះស្រាយបញ្ហារបស់យើងបែបណាជារឿងរបស់ព្រះអង្គ God had promised Abraham and Sarah a child. ព្រះម្ចាស់បានសន្យាទៅលោកអាប់រ៉ាហាំនិងអ្នកស្រីសារ៉ាថាពួកគេនឹងទទួលបានកូន And they were already very old. ហើយតាមពិតពួកគេចាស់ជរាមែនទែន In the 90s. កៅជាងហ្នឹងអាយុ And they were laughing at God. ហើយគាត់សើចទៅកាន់ព្រះម្ចាស់វិញ And this is what God says. ហើយគេជឿបីតែព្រះនិយាយមកកាន់ពួកគេ Is anything too hard for the Lord? តើមានការអ្វីអស្ចារ្យពេកដែលព្រះម្ចាស់ធ្វើមិនកើតនោះទេ Listen today God says to you ចូលស្ដាប់ថ្ងៃនេះព្រះជាម្ចាស់និយាយមកកាន់បងប្អូនថា Do you think that your problem is too hard for me? តើឯងគិតថាបញ្ហារបស់ឯងពិបាកពេកសម្រាប់យើងឬ God says I want you to know today ព្រះអង្គនិយាយមកកាន់បងប្អូនថាយើងចង់ឲ្យឯងដឹងនៅថ្ងៃនេះថា that nothing is too hard for me គ្មានអ្វីដែលលំបាកពេកសម្រាប់យើងនោះទេ Jesus said ព្រះយេស៊ូវមានប្រាប់បន្ទូថា With man this is impossible but with God all things are possible ការនេះមនុស្សធ្វើបង្ការទេរីឯព្រះជាម្ចាស់វិញអ្វីក៏ដោយព្រះអង្គធ្វើការទាំងអស់ When you believe Jesus said ដល់ពេលបងប្អូនជឿព្រះយេស៊ូវនិយាយ You can say to this mountain go throw yourself into the sea and it will be done បងប្អូនអាចនិយាយទៅកាន់ភ្នំនោះថាចូលរើចេញហើយធ្លាក់ទៅសមុទ្រចុះវានឹងកើតឡើងតាមជំនឿបងប្អូន So what's the mountain in your life? ដូចតែអ្វីដែលជាភ្នំនៅក្នុងជីវិតបងប្អូននៅពេលនេះ What's that big ugly thing that needs to move in your life? តើអ្វីដែលជាការអាក្រក់ដែលជាបញ្ហាដែលបងប្អូនចង់ឲ្យវាបាត់ចេញពីមុខបងប្អូននៅពេលនេះ It's not too hard for God.សូមប្រាប់ថាវាមិនបំបាក់ពេកសម្រាប់ព្រះទេ You just have to believe him បងប្អូនគ្រាន់តែជឿត្រង់ទៅ Admit you have a problem that is unsolvable ត្រូវរៀនទទួលស្គាល់ថាបងប្អូនមានបញ្ហាដែលមិនអាចដោះស្រាយបាន Don't neglect your problem អេកុំបិទភ្នែកបញ្ហាគឺជាបញ្ហា Don't put it off កុំបំភ្លេចវាហើយធ្វើជាមិនដឹងខ្លួន Don't pretend you don't have a problem កុំបន្លប់ខ្លួនឯងថាវាអត់មែនជាបញ្ហា Don't run away from your problem ហើយកុំរត់ចោលបញ្ហា It only will make it worse រត់ចោលបញ្ហាកាន់តែធំជាងមុន Give up your pride ដកនឹងអំនួតរបស់យើង And admit you have a problem you cannot solve ហើយទទួលស្គាល់ថាបងប្អូនមានបញ្ហាដែលមិនអាចដោះស្រាយបាន And don't worry ហើយកុំបារម្ភ Don't fret and get anxious and stressed out កុំរវើរវាយហើយ stressដែលមិនអាចដោះស្រាយបាន Turn to God and tell him that you face a problem that is unsolvable ចូលទៅរកព្រះជាម្ចាស់ហើយប្រាប់ត្រង់ថាបងប្អូនប្រឈមមុខនឹងបញ្ហាដែលមិនអាចដោះស្រាយបាន That's what the widow did នេះហើយគឺជាអ្វីដែលស្ត្រីមេម៉ាយនោះបានធ្វើ And that's the second thing you must do ហើយបន្តមកមានរឿងទី2ដែលបងប្អូនត្រូវតែធ្វើ Go to God and pray ចូលទៅរកព្រះជាម្ចាស់I ask his hand. Oh God, please help me find a way to pay the debts. អរព្រះម្ចាស់ហើយជួយកូនឲ្យរកឃើញវិធីហើយនឹងផ្លូវដើម្បីដោះស្រាយបំណុលរបស់កូន We have nothing to sell. បងអស់គ្មានអីលក់ទេឥឡូវនេះ
And God, I don't know what we are going to do. Hai ko mon dang tha thoe thoe mai da mong. Hey, most of you know that God raised Jesus from the dead. Ni yeun thoe ok ni sat tae dang tha pra chum cha ban leuk pra Yesu pi sukot lang veng. If God could do this, he can do anything. Ba pra chum cha aat thoe kech ka nang ban, trong aat thoe krop yang ko ban. He can raise that marriage. Trong aat leuk apiv viet dae slap hai. He can raise that finances. Trong aat leuk hairang vathu dae slap hai. He can raise that business. Trong aat leuk achivakam dae slap hai. God can do anything. Trong aat thoe krop yang teang oh. He said nothing is too hard for me. Trong mien prab bantu tha mien avay dae pibak pek samrap khnyom no te. And the greater the sacrifice, hai dong wai dae no bom phot, the greater the results. Nang khoen lathaphol dae lo bom phot. Why do we see great results? Hai avay ban chi yeung khoen lathaphol dae ocha. Because Marlene and I left everything behind. People Jan and Malin ban leap mong krup yang nea pi krai khnom robos puke. We left family and work and income behind. Bo yeung ban chak chen pi kruosa robos yeung pi hairang vathu da stok stam robos yeung pi achivakam robos yeung. We left the great lifestyle behind. Bo yeung chak chen pi chak chivit da loy chai robos yeung. We had everything in Belgium. Yeung mien krup yang nea basic and we left it behind. Hai yeung bos bong me chao and moved to Cambodia. Hai mau Cambodia because we believed that God would move here in mighty ways. ពីព្រោះយើងជឿថាព្រះអម្ចាស់នឹងធ្វើការអស្ចារ្យនឹងចលនានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាអរគុណបងប្អូនមែនទែនដែលបានមើលវីដេអូនេះរហូតដល់ទីបញ្ចប់ប្រសិនបើសារវីដេអូនេះបានប៉ះពាល់ឬក៏លើកទឹកចិត្តឬក៏និយាយមកកាន់ជីវិតរបស់បងប្អូនសូមបងប្អូនធ្វើការចែករំលែកបងប្អូនអាច share ចែករំលែកទៅកាន់មិត្តភ័ក្តិបងប្អូននិងមនុស្សរបស់យើងបានស្គាល់ដើម្បីឲ្យគេបានទទួលបានការប៉ះពាល់ក៏ដូចជាទទួលបានការលើកទឹកចិត្តដូចគ្នាដែរបើសិនជាបងប្អូនមិនចង់ខកខានរាល់ទាំងវីដេអូដែលពួកយើងផលិតសូមចុចប៊ូតុងកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបានរាល់ទាំងវីដេអូដែលនឹងមកដល់ក្នុងពេលឆាប់ៗ